expression. Now the problems which we have to do in this one section, so that is problems based on inverse circular functions of algebraic expressions which can be expressed in simpler trigonometrical substitution. इसमें WR का मतलब वर्किंग रूल्स आपका जहां पे क्या होगा तो देखिए, अगर इफ दिस इज a square minus x square in your question, so it can be changed into आपका नाउ, तो यहाँ पे आपका what you have to do, substitute. आप क्या करेंगे ये आप देखिएगा, तो नाम देखो either x is equal to आपका देखो a sin theta और x is equal to a cos theta. So now see, suppose this I am going to solve, देखो a square or minus in place of x square, that is depend upon your conveniences. So now this x means a sin theta का आपका दिखा रहा हूँ, this is the square. So now देखो this a square minus this is the square of a as well as of sin theta, a square sin square theta. Then a square you will take common, देखिए आपका this common. So now a square you have taken common, so under your minus आपका 1 minus sin square theta. So now you know ID, now sin square theta and plus cos square theta equal to 1. So cos square theta equal to 1 minus sin square theta. So in place of this 1 minus sin square theta, you can keep this cos square theta. So now this is a square, that is आपका cos square theta. So now it can be written a cos theta, and the square is common for as well as a and cos, and this is root. So now this square is a cos theta. So now this algebraic expression which can be expressed in simpler trigonometrical functions. Sure, clear? Now इसके बाद अगर सपोज सेकेंड वन, ये अगर आपका a स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर है या और विदाउट आपका रूट है, आपका नाम विदाउट रूट, इन दैट केस आपका नाम यू विल पुट आइदर x इज इक्वल टू a tan थीटा और x इज इक्वल टू a cot थीटा. ऐसे क्या, क्योंकि क्या होता है, अब आप यहाँ पे a सॉरी sec स्क्वायर थीटा माइनस tan स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1 होता है, तो आपका देखो इसका मतलब sec स्क्वायर थीटा इक्वल टू 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा हो जाएगा. तो व्हेन यू कीप दिस अपन आइदर दिस और दिस, तो sec ऐसे cot स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा 1 प्लस cosec स्क्वायर थीटा. इज इट क्लियर? सो इफ इन योर क्वेश्चन आइदर दैट इज रूट a स्क्वायर प्लस x स्क्वायर और आइदर विदाउट रूट आपका ना, सो इन दैट कंडीशन you have to keep in place of this x is equal to either a tan theta or x cot theta. Sure? Now the third one is आपका ना देखो either when x square minus a square, this is it. Now just the reverse of this one. So in that case you will keep आपका ना x is equal to either a sec theta or x is equal to a cosec theta. When it is x square minus a square, when it is a square minus x square, what you have to keep, and when this one is, so what you have to keep. Is it clear? So now then आपका now देखो this ना, if root a minus x upon a plus x, then or this is just the reciprocal a plus x upon a minus x, then that condition x is equal to a cos 2 theta. You have to keep. Is that clear? So now if that is the next one is a upon a plus x root में, or just it is the reciprocal a plus x upon a, in that condition you have to give x is equal to, now this is a sin square theta. Yes, and the next one is upon when x upon a plus x ये root में होगा या और that is a plus x upon x, in that condition now x is equal to a tan square theta you will keep. So these are our formulas. Yeah, exactly. Now when you have to change these all are the algebraic expression. By keeping these values you have to transfer it into the trigonometrical substitution. जैसे ये एग्जांपल मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, आपका आई एम श्योर इट आपका नाम है. इज इट क्लियर? सो नाउ देन द नेक्स्ट वन इज आपका नाम x अपॉन x माइनस a और x माइनस a अपॉन आपका दिस द x, ये both are in a root. In that condition x is equal to, you have to keep cos sure theta. पॉज कर दीजिएगा. square theta.